Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyain de koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onorar demakore wasi gorí douk, hayat daraz gorí douk, aram baramottu mahfuz rakók, hamanir mazé borkot douk. Hámica dua gorír báiyain, ziín niki Rohingya báiyain ókkol asó, onorálla. Toi ekkán mocuwara dito saidde honnán buli hoilé, Rohingya koum zetará niki añára Arkanor bútore accílam, añáráre torbiya diyé de gulamir. Torbiya gulamir mazé aigiyé goi. Ehón foijjonto gulamir mazé aigiyé goi. Te añárattún ehón buz aiccé, buzí farir, buzí aiyóre zodi añára gulamir mazé táki de óile Allar dórattu basi no farim, koumor dórattu basi no farim. Ki buli hoilé, Rohingyare Bormar hókumote añárar eçé Bormar mazé Rohingya nai, Rohingya koum nai, héen hoi zibá niki hotá hoór, bilkul sóiyi. Yián no de no. Rengunor mazé ziín manúic asé, híin Bangladecór, Indiyar, héndilla manúic loi zaiyóre nationality loi diyé. Ítara asolor mazé guijja Bangladecór, Indiyar, asasiri leká. Te héçe nationality óiye, zenne niki baár mulukor mazé ze honó zagar mazé tuáñra nationality ói faror, toi nationality óile tuáñr, tuñí asól hoçiyar de yián sobut táa foribó. Bangladecór óile Bangladecór, Indiyar sobut táa foribó, toi tuáñre nationality dibo de. Direct héçiyar buli hoiyóre no dibo. Te hotálla báiyain, híye nationality híin 5 minit lifi lifi fare, loiyóre goddona di nelai di fare. Te hotálla hoóidde Rohingya báiyain beggún buzíbolla kucíc goró. Rohingya hoóde íba Arkanot táiransa, Bormar no. Arkanot táiransa Rohingya hoóde íba. Rohingyar fúañti táiransa asé. Rohingya hoiyóre naingansa buli hoi ziín abas do, híinor muk saise mariyum lati. Tuáñra gulamiyot, tuáñra iyót asé, koumiyot bodoli félaiyó de héndilla manúic buzá zaibo. Etolla tuáñra refugee mazé ziín komiti boindó, mor báiyain ókkol, tuáñra izzotor sáñte tuáñrare hoó zadde. Tuáñra zodi NVC loiyó de óile, Myanmar Muslim, Myanmar Muslim boinno de óile, tuáñra Rohingyar komiti buli hoiyóre, Rohingyar komiti buli hoiyóre, duniyaire koumore dúha no diyó. Zodi asóle tuáñrar koumiyot no bodolo de óile Bormar hókumotor mazé, tuáñrar komiti bañdó de óile tuáñrare añára izzot gorim, ehteram gorim. Zodi yar agottún Abdurracca, Anuaijja, te iín hodún de asé, tará hodún Rengunor mazé ofis tofis diyíla, Rohingyar nam dóriyóre. Te tará Bormar hókumote zodi tuáñra Rohingya hottá asó, tuáñra naingansa card loiyó, Bangali boniyóre, tuáñra Rohingyar kiyólla hangor, Rohingyar kiyólla ofis di faribá? Te yad asé, Bormar hókumote tarare bail di bail diyóre ziín elómdar ókkol asé, beggúnor uhuda dahái, cit dahái, beggúnor nationality bodoli félaiyé. Borma Muslim, Myanmar Muslim boni giyé goi. Hítarar asas daháibo Bangladecór, Indiyar. Toi Rohingya héçe nai. Yián honó no de no. Tóile Arkanor zobinor mazé Rohingya asé, híinore aijja 75 bosór zulum goijjé de, e Rohingyar elómdar ziín niki asé yá, e híine, naforman ókkol híine. Híinore besi besi háiye de. Dor lagai, dor lagai, besi besi háiye de. Tóile ehón zettó Rohingya hókolla tíya giyé goi, te zibá tíya giyé añárar Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, Arkan Rohingya Salvation Army, híbare maribálla, e zedún elómdar ókkol asé yá, baár mulukor mazé 28 zona gurúp, nafakor fuain, Ziín koumiyot bodoli félaiye, nationality bodoli, din bodoli félaiye, din bisi félaiye, e hítara beggún zulum goradde. Te hétolla Ruáingga koum uciyar ói zagói. Ruáingga hoóde íba, Ruáinggar nam no dórer kiyá? Ruáinggar nam dóille mottor Ruáinggar thairán sa. Kiyá Ruáinggar fúañti thairán sa asé. Kiyólla añára Arkanot thairán sa. Añára Bormar no. Bormar mazé añáráre, Arkanor mazé Bormar hókumote aiyóre añáráre hókumot goijjé de. Tóile añára Arkanor, añára Bormar no. Añára Arkanot thairán sa. Yián onorá zedún niki komiti baindó, komiti buli, Ruáinggar komiti buli hoi, dar rifuji buli baindó, onorá ze honó hotá hoití, Ruáingga thairán sa buli hoiyóre abas diba. Zodi no dór dóile tuáñra izzot no goríyum. Ar Bormar, Bormaiya óiti, Mog óiti, Rekain thairán sa kiyólla hoó? Tuáñra kiyá hoi no faró? E gulamor fuain gulam ókkol. Hé? Gulam ókkol, tuáñra kiyá hoi no faró? Tuáñrattú gulamiyot aigiyé de hétolla. Te hétolla hoidde, onorá Ruáingga hoití, Ruáingga thairán sa hoiba. Ze honó ki? Te hétolla hoidde beggúne ek abas do, ar noóile fura hók, fura rait faa za foribó, ar noóile Arkanor zobin hoóde yián Ruáinggar átor mazé aái zai foribó. Yián mani logói beggúne, incáallah, añára beggúne zan dibálla toiyar. Bicéc gorí ehón স্বরাষ্ট্র মন্ত্রণালয় zibá asé, to armi prodán zibá asé, ki nam? To Cék íbar matár, honikiyé zodi matá loi zai di fare, 10 lak dholar dibo hoi Amerika foriskar gúcona goijjil. To alhamdulillah, Afganor morode mumin ól khomotar mosnodot boi zibálla 10 lak dholar foriskar gúcona goijjil, íbare স্বরাষ্ট্র মন্ত্রণালয়র daitto diye. Hotá kúb kiyal goró. To iín kafer ól sóbabik illa mumin muttaki, mumin musolman. Dec ba woton zominor malik óile Islami emarot banaibó de yián zainto de, tara íbabe zulum, nifiron, nirjaton solaiye. Eka noi. Fúañre Pakistanor Mirzafor ólore fúañre loil. Pakistanor Mirzafor ól fúañre mili zotazoto jasusgiri formagiri goijjil. Allah subhanahu wa taala e mumin muttaki hozorot ól zara Afganor, tarar riyazot mujahada handa haçire Allattún ene fosond óiye. Khomotar mosnodot buwagare di baade zukor mukot sai diye mani. Fossima dec neto gothon gori mone hoden gori bumping goijje. Kintu hári giyé goi hára, zara sobsaite boro cóktidor duniyailla, super power. Ar zarattún hono kissú no asil, raitor andárot, raitor andárot, céc ratiya gorom gorom sogor faní baade hono hátiyar no accíl. Allah subhanahu wa taala, alhamdulillah, tarare zitaiye, durbolore zitaiye, ar zara sobol asil, cóktidor asil, cókticali asil, tarare hotaiye. Kudrot ilahir kéla endilla. Yaiyo, woton Arkanor mosola zen soler, durbol Ruáingga, mozlum Ruáingga, durbol Ruáinggar munozzomat, ARSA r sáti ól. Kintu en ekkán din Allah cahe, Allah zodi razi ódde óile alhamdulillah, mumkin en ekkán din aibo, zedin e Ruáinggar morde mumin ól alhamdulillah khomotar mosnodot boibo incaallah. Alama fa zar, alama dahá zar. Kiya? Age age zendilla zulum askar Afganor hozorot ólor uore óiye, eki borboriyot, eki zulum Ruáingga mozlumor Jamaate Sahabar nomuna miconor uore ódde eki nifiron nirjaton zulum soillé, endilla zinis ín dahá zar. Tóile buza ki zar? Mumin musolman zitibo incaallah, tamam zalem hotibo incaallah, tamam zalem hotibo. Te hísafe yián to fohóror hono bicoy no. Kilokal gorónor dorhar nái. Tobe Robbul Alaminor dorbarot, Ahkamul Hakiminor dorbarot cúkuriya gorón dorhar. Allah subhanahu wa taala hedayotor fotot raikké de hotálla Zará mumin muttaki jihador tamanna arzu, cóhidor tamanna arzu, yían loi, jonnotor acá jahannamor dhor loi, Allar hóuf o hóciyot, Allar rezamondi hásil goríbolla, mat moidanot lami nizor jan wokf goijjé de hotálla, Allah subhanahu wa taalar hañsé beci cúkuriya goró ze Allah pak en ekkán cúzuk diyé ar hedayotor uore raikké, alhamdulillah. Hétolla zeba zará Mirzafori gorí, hono kaferor decót ya hono kafer kuffar loi át gorí, nizor zatir mozlumor zará híro sipahi, tarare endilla hoctho dibolla saát dóiliya, hoctho der dóiliya, hoctho diyé dóiliya, hoctho diyé din. Tóile ei hísafe tará goilleyó, tobe mumin muttakir har nái, mumin musolmanor har nái, mumin musolman hardom tará zita. Moriló jonnotor hókdar, basileyó sommanor hókdar gazi. Hétolla mumin musolmanor har nái. Tobe har asé, har hári zagói hon, zará Mirzafor bone, zará kaferor fokke lo, tará hári zagói bil ahér. Córminda ekto zatir muntu, ar ekto durnamor, bodnamor ekkán tarikor moidde durnam edde bodnam uçí zagói Mirzafori sippiya. Tobe mumin musolman moilleyó alhamdulillah tarikor moidde nek nam táke, ar duniyait basileyó alhamdulillah ekkán zinda sobut ar dolil táke, tarikot uçí zagói. Hétolla tensionor bicóy nái. ARSA zindabad hoó tamam báiyain, ar zurse mehénot goró, pucida toror uore. Honikiyóre kilo kal goríyore cómoi borbad no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.